Aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalında Yırla sazım programması. Birden qayd etmege isteyim, bugün, menimce, em sizlerni, em de bizlerni, elbette, büyükten büyük sürpriz bekley. Daa tafsilâtlıca bu aqta endi daimiy menim yoldaşım Cemil ağa Karikov ikâye eter. Demek, Cemil ağa, añlağanıma köre, bugün biz numayış etecek bir programmamız, Doğrusını aytqanda, bugün da degil, tahminen 40 yıl evelsi çıqarıldı. E, doğru ayttın, Ridvan bey. Tahminen bir 40 yıl evel eki muzıkalı film çıqarıldı. Elbet, o vaqia oldı Orta Asiyada. O zaman bizim meşur yırcılarımız, icracılarımız qaytarma çalğı taqımda çalıştılar. Ve bu filmler endi, öyle de mümkün aytmağa, tarihke kirdi. Çünki bu film ne aks ete? Eñ birinciden qırımtatar yırlarını, qırımtatar oyunlarını o zaman. Milletimiz pek yahşı bile, o vaqıtta demir perde edi. Lâkin imkân tapıldı eki film çıqarmağa ve, menimce, pek yahşı iş oldı. Eki parçadan ibaretler ve bu yerde bizde em yırlar olacaq, em de oyunlar olacaq. Evelâ yırcılar aqqında, Cemil ağa, kimlerni biz eşitecekmiz bugün? Eñ birinciden, ebet, bu rametli Sabriye apte Erecepova, Fevzi Bilâlov, Selim apte Çelebiyeva. Aslında bu qadın aqqında pek az malümat bar. Lâkin men ne aytmaq ister edim, men tanış edim bu oyuncınen ve aqlımda qaldı, nas büyük ustalıqnen o Tım-tım oyunı icra ete edi. Soñra Selime apte bir qaç yıl devamında Yalla çalğı taqımda çalıştı. Bugün de Selime Çelebiyevanıñ icrasında Tım-tım oyunı olacaq. Elbet. Biz çoq, işte, Refat ağa olsun, rejissörimiz, men, diger insanlar, bundan evel de daima tüşüne edik, aslında kim bu, kim bu insannıñ adı ne, çünki solo şekilinde Tım-tım oyunı oynay ve Cemil ağa ayttı, işte, bu bizge bu malümatnı bildirdi, Selime apte Çelebiyeva. Asılında men seyircilerimizge şimdi muracaat etmege isteyim, kim bile, belki sizler anda taparsız, biz seyir ettik, bar öyle insanlar, endi adlarını belgilep olamadıq. E, o oyuncılar arasında, ebet, men de tanımadım, bilmeyim, çünki endi aqiqaten de bir 40 yıl keçti endi. Daa bir meraqlı şey, milletimiz pek yahşı bile bir ezgini. Bu ezginiñ müellifi bizim rametli bestekârımız Qabul ağa Setveliyev. O, oğa muzıka ait ve sözlerni Sabriye apte Recepova yazdı. O, Pamuqçı qız degen bir türkü. O aqqında şimdi men aytam. Pek güzel, pek nazik bir ezgi bar. Lâkin o zaman, elbette, Pamuq, pamuqçılıq pek aktual edi Orta Asiyada ve işte olar mecbur oldılar bu yırnı yazmağa. Lâkin ne olmadı bu dünyada, belki ileride tamam bu ezgini alıp, başqa bir, yañı bir türkü, yañı bir yır meydanğa kelir. Çünki ezgisi pek güzel. E, eger Qırımnı alsaq, tütünci qız, misal içün, ya da başqa bir zenaatnen bağlı, bu endi tütünci şaqa, elbette, amma aqılımda ezgi kerçekten de pek dülber. Ve o çoq cıyıntıqlarda da bar edi, Fevzi Aliyevniñ. Yoq, çoq, çoq yazıq ki, yoq. Cıyıntıqlarda bu. Men bir yerde kördim onı. Bilmeyim, men, men körmedim. Men araştırmalar yapam, lâkin körmedim. Daa ne mümkün aytma, bizim çalğıcılarımız instrumental şekilde pek çoq kere bu ezgini icra ettiler. İşte, mümkün oña yañı ömür bermege. İşte, biz endi böyle 40 yıl evelsi yazılğan filmni bile talil etsek, böyle mına bir-eki daqqa devamında, endi bir qaç fikir keldi, bir qaç teklif keldi. Onıñ içün daa bir kere hatırlatmağa isteyim, sayğı dostlar, sizden malümatlarnı bekleycekmiz. Oyuncılar, daa ziyade erkekler, anda qadın oyuncılar bar. Olarnıñ adlarını, belki, olarnıñ taqdirleri aqqında bizlerge bu malümat pek meraqlı. Asılında, işte, böyle umumen talil etsek, Cemil ağa, diqqat daa nege men ayırdım, mına oyunnıñ şekili bir yımşaq, bilmeyim, şimdiki ziyadece bizler, menimce, çoq Kavkaz tarafına baqıp oynaymız, areketler de oña oşap kele, lâkin bu yerde bizim oyuncılarımıznıñ areketleri, kiyimleri de bam-başqa. O zaman daa sağ ediler esli-başlı oyuncılar. Olar o müitte yaşadılar ve demek olar da kösterdiler bu gençlerge, o zaman gençlerge kösterdiler. Şimdi ebet çoq yazıq ki, bizimiz, bizim oyunlarımız da yavaş-yavaş deñişe ve Kavkaz yönelişte, çoq yazıq ki. Elbet, biraz teren qazmağa kerek, teren kerek qazmağa ve menimce, bizde pek parlaq oyunlar bar ve gençler temelini ögrenseler, menimce, pek yahşı olur edi. Cemil ağa, mümkünmi aytmağa, mana bu video, bu eki parça em oyun tarafından, em de muzıka, em yırcılıq ustalığı tarafından bir nümüne olması mümkün mına şimdiki yaşlarımızğa? Buña baqıp ögrenmege mümkünmi? Ebet, Ridvan bey, şimdi baq, nice-nice studentler konservatoriyanı bitirdiler, şimdi oquylar, lâkin Sabriye apte olğan seviyege, çoq yazıq ki, o menim şahsen menim fikrim, daa bir kimse o qadar yetmedi bu seviyege. Ne içün, nenen bağlı? Eñ birinciden, elbette, Sabriye apte o müitte yaşadı. Şimdi biz ögrendik qırımtatar muzıkağa, tırıştıq, ögrendik. Lâkin o müitte yaşaymayız, çoq yazıq ki. Elbet, televizion vastasınen, radio vastasınen tırışamız, tırışamız. Ve bu yönelişte, elbet, kene de tekrarlamaq ister edim, pek müim şey, elbette, milliy muzıka mektebini açmağa. Öyle bir muzıka peyda olsa, elbet, biz kene de qaytacamız milliy muzıkamızğa, milliy koloritimizge qaytacamız. Çoq yazıq ki, o sır degil, toylarımız da bozula yavaş-yavaş. Çünki ekseriy alda tek qırımtatar muzıka degil de, başqa milletlerniñ muzıkası sıq-sıq icra etile toylarda. O büyükten-büyük ale daa çezilmegen mesele. Ve daa ne közge ilişe, işte, mına o yerde özen başında, soñ başqa bir. Olar tırıştılar Qırım masallarını köstermege, ebet. Qırımğa oşatmağa tırıştılar. Lâkin, añlayışıla, bu, ğaliba, Taşkentniñ çevre-çetinde. Ebet. Kene tekrarlayım, o zaman, ebet, demir perde bar edi, o sebepten. Lâkin kene de sağ olsunlar. Qaldılar öyle eki dane parlaq, güzel filmlerini. Elbette, bu büyük bir miras. Ve, sayı dostlar, endi ziyadece keliñiz, siziñ bu sözlerni diñlemege mümkün, amma menimce daa meraqlı olur, elbette, biz endi taqdim etecek filmlerni seyretmege. Oñaytlıca yerleşiñiz, men eminim, siz kerçekten de eyi teessüratlarnı alarsız ve pek begenersiñiz. Aman Osluğanımnıñ da toyu. Kefeden, Kerişten, Canköyden kelir Özüniñ aruda soyu. Kefeden, Kerişten, Canköyden kelir Özüniñ aruda soyu. Ah, 65, 75 tuvar, Aman, ayda ket Salğırdan suv bar. 65, 75 tuvar, Aman, ayda ket Salğırdan suv bar. Uzaq yerden qız alsañ kaday, Anama baram dep cılar. Uzaq yerden qız alsañ kaday, Anama baram dep cılar. Ah, qaydadır menim atlarım, At oynatqan zamanlarım? Qaydadır menim atlarım, At oynatqan zamanlarım? Atlarıma iç yanmayım, Keçti yaş vaqıtlarım. Atlarıma iç yanmayım, Keçti yaş vaqıtlarım. Ah, uzundır Salğırnıñ boyu, Aman, Usluğanımnıñ da toyu. Uzundır Salğırnıñ boyu, Aman, Usluğanımnıñ da toyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ selbi de boyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ selbi de boyu. Tvoy obraz vnovь v duşe moyey, I vnovь v duşe moyey trevoga, S toskoy glâjу ya na dorogu, Kogda tı vnovь proydöş po ney. Yine añdım yar seni. Aqlımı aldıñ menim. Aqsat köre bilsem, amanım, aman. Sırma saçlım, men seni al, kel tabip adı sen. Aysız gece, yıldız çoq. Senden ğayrı yarem yoq. Kel rahm eyle, elâ közlüm, Amanım, aman. Hasretiñden alım yoq, Al, kel tabip adı sen. Рядышком кофейники на огне. Спеет кофе, пенится на огне, Пляшет пенка черная на огне. Так вот пляшут брови у Ариме. Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar. O, yandım aman, yandım aman, Sevdim Alimeye maşallah. Alimeniñ elleri. mermerdir. Alimeniñ tişleri bem-beyaz mermerdir. Alimeniñ tişleri bem-beyaz mermerdir. Алиме, любимая, как мне быть? Красоту твою не позабыть? Не даешь себя поцеловать? Дай хоть чашку кофе, о Алиме. Alimeniñ saçları quvurçıq sümbülday, Alimeniñ saçları quvurçıq sümbülday, Alimeniñ her sözü sanki bir bülbülday, Alimeniñ her sözü sanki bir bülbülday. Oh, yandım aman, yandım aman, yandım Alimeye maşallah. Olmadı, olmadı derdime bir çare, Olmadı, olmadı derdime bir çare. Toldur filcanı, içeyim bir qave, Toldur filcanı, içeyim bir qave. Oh, yandım aman, yandım aman, yandım Alimeye maşallah. Oh, cezvesine, qavesine, hem Alimeye maşallah. У меня свекровка всем на зависть. Скажешь ей словечко, намнет бока, и не язык, а перец, красный перец, горький перец вместо языка. Safqa bir filcan qoydım, içine mercan qoydım. Safqa bir filcan qoydım, içine mercan qoydım. Qaynananıñ adını quyruqlı sıçan qoydım. Qaynananıñ adını quyruqlı sıçan qoydım. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana? Küregiñe tuz qoy, qaynana. Oğluñ meni pek seve, yüregiñe buz qoy, qaynana. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Qırmızı biber kibi tilden ğayrı nesi bar? Qırmızı biber kibi tilden ğayrı nesi bar? Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana? Küregiñe tuz qoy, qaynana. Oğluñ meni pek seve, yüregiñe buz qoy, qaynana. И я могу похвастать, у меня сноха лысая, кривая, ростом как блоха. Söz bermey toqtatmalı, qaynananı yapmalı. Söz bermey toqtatmalı, çoq bağırıp başlasa, sıpırıp turıp qaçmalı. Çoq bağırıp başlasa, sıpırıp turıp qaçmalı. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana? Küregiñe tuz qoy, qaynana. Oğluñ meni pek seve, yüregiñe buz qoy, qaynana. Живу я с ними рядом, их каждый день мирю. Вы не устали ссориться, соседкам говорю. Лишь улыбнитесь ласково, как сразу злость пройдет, и солнце засияет, и радость в дом войдет. Ev barqıñ küflü kelin, çul baş tüflü kelin, ev barqıñ küflü kelin, oğlum seni taşlaycaq, ulpaq saç zülflü kelin, oğlum seni taşlaycaq, ulpaq saç zülflü kelin. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, küregiñe tuz qoy, taş kelin. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, yüregiñe buz qoy, yaş kelin. Keldiñ sevmediñ meni, közyaşım tutsın seni. Keldiñ sevmediñ meni, közyaşım tutsın seni. Közyaşım derya olsun, balığı yutsın seni. Közyaşım derya olsun, balığı yutsın seni. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, küregiñe tuz qoy, taş kelin. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, yüregiñe buz qoy, taş kelin. Körgen seni körmesin, sözüñe qapılmasın. Körgen seni körmesin, sözüñe qapılmasın, Ömrüñ boyu tul yaşa, lâyığıñ tapılmasın, Ömrüñ boyu tul yaşa, lâyığıñ tapılmasın. Ne oldı ya, ne oldı ya, taş kelin, Yüregiñe buz qoy, yaş kelin, Oğluñ seni taşlaycaq, Küregiñe tuz qoy, yaş kelin. Böyle kelin qaynana bizim künde olmasın, Böyle kelin qaynana bizim künde olmasın, Ana-bala yaşañız, gül çıraylar solmasın, Ana-bala yaşañız, gül çıraylar solmasın. Mabet olsun, mabet olsun kelinler, Qaynanalar kelinlerni severler. Mabet olsun, mabet olsun kelinler, Qaynanalar kelinlerni severler. Ты моя звездочка, сборщица хлопка, Ты мое солнышко, хлопкоробка. Ласточкой вьешься над грядкой зеленой, Взглядом слежу за тобою влюбленным. Yañı açqan taze gülday çuqurçıqlı yanağıñ, Pamuqçı qız iş başladı, tarlalarnıñ qonağı. Külpe-külpe saçlarını tez-tez toplap bayladı, Beyaz güller arasında agregatı oynadı. Beyaz güller arasında agregatı oynadı. Sevgi tolu yüregimnen baqıp fidan boyuna, Canım fida, göñlüm fida qıznıñ bunday soyuna. O söz bergen her iş künü bir kün ögde ketmege, Tonna-tonna aq altınnı kerek teslim etmege.